Pib ywg lawm, muaj ib lub hlis xwb mas ywg taug hab tsis pub yug qhwv li lawm. Pib ywg lawm, ib hlis xwb mas khov khov pib ywg. Ntshe luj tuaj ntshe yuav khib dub ib yam nwg yawm. Tus nuav noj mov los noj mov qaab lug ib yam nwg yawm nag. Ntshe yuav txhoj pob li nwg yawm. Nplooj yoog kav noob yoog tsaav ces ntshe ib hlis xwb lauj, txhoj pob mus nuav lauj. Nwg tus nus ib hlis ib nyuag npe npis mos mos ab, ntxim ntxim hlub yeej tsis tau tuam teg tuam taw ho noog lug heev li lauj. Tab sis mas kuv tus me ci ntsa no mas kuv tis nwg lub npe ci ntsa rau nwg mas nwg ci ci txhoj txhoj pob, nwg nam nwg is ob tug mas quas puag los nyam kuv yuav muab puag phem phem ntxeev laj khwb tswg ib yam li nwg yawm xwb, nyuaj kawg. Ci ntsa, yawm has koj lam, yawm has koj lam, koj ib lwb ib lwb na, muaj ib hlis xwb khib lwb npaum nuav luj tuaj yuav caag no los? Los, tso ev ib yam yawm hab yog. Ub yus, koj saib tig ntxeev laj khwb tswg txhoj pob kawg nkaus li.